Itu dinamakan tayyul makan. Campak itu dilipik oleh Allah Ta'ala untuk para kekasih. Maka kita syalik syaitu Abuya Ibrahim Wila. Pasuwa wak pertama je ini bilang bidi. Habis pertama naik abu naik motor je indak. Pai ni juga kena kamu nandak akan bila buat haji. Sampai orang bila buat haji dah abu tu kat situ. Penumpang dia indak naik motor, indak lawannya situ. Mau nak lipik-lipik je. Kau makan tu tak kali kerja buka nampak balik. Tahu balik, udah sampai ke rumah balik. Nak ada payah paspor, nak ada payah pakai piang. Tak pakai nak ada payah disuet-suet di peso corona nak ada payah. Main kerja langsung sampai. Ikut dinamakan nama tayyul makan. Dilipik tampik sehingga sampai koma-koma yang ini nandak baik. Ada dan ku ada. Itu dinamakan tayyul makan. Itulah yang terjadi pada wali-wali, pada ulama-ulama gedanya, abu-abu gedanya. Itu namanya tayyul makan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bibismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi sallimil umma minal afati wal ni'amat ilahi sallimil umma minal afati wal ni'amat wa min hammin
ومنهم من بأهل البدر يا الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal makan al-mubarak. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وبقوله يهتدي المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين فمن أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين أو كما قال به الرسول. Ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang pertama sekali mari kita sama-sama terpuji Allah yang akan beri bagi kita kesehatan, panjang umur, kekuatan, kesempatan sehingga kita malam yang berbahagianya dapat hadiri acara Isra Mi'raj di halaman rumah Allah yang mulianya. Maka kita wajib bersyukur dan memuji Allah dengan alhamdulillah. Selawat beserta salam hana tua getanyo persembahkan kepada junjungan alam, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah bersusah payah untuk memberikan jalan terbaik, pedoman terbaik, petunjuk terbaik bagi getanyo supaya kita semangat selamat dunia sampai ke akhirat. Kata-kata ta'zim ulun tuan yang sangat kamu muliai Bapak Kecil beserta jajarannya, Tuha Pet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Cerdik Pandai, Pemuka Masyarakat, juga yang sangat kamu muliai kepada orang tua kita bersama, guru kita bersama, Imam Cik, dan juga kepada imam masjid Gedanyo yang mulianya, dan seluruh tengku-tengku imam, gure-gure lentuan, tengku-tengku para ulama, ustaz-ustaz yang sangat ulun tuan muliai yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu. Juga yang sangat kami muliai kepada seluruh kaum ibu, kaum bapak, pemuda-pemudi yang dirahmati Allah, pecinta agama,
yang sudah hadir pada malam yang berbahagia ini ataupun belum hadir yang sangat kami muliai. Seko bahasa jamu apa bahasa cing mama? Bahasa jamu je mama Campur-campur kan? Gaduh-gaduh Kalau bahasa Aceh tu ambulun ada bisa agak janggal. Sebab kami yang pelumat bahasa jamu. Kami pindah dulu ke Abdia. Jadi di kampung bahasa jamu lagi. Di Imerah tu 75% bahasa jamu. Lah dah bawa lagi bahasa jamu. Jadi malam ku Muhammad prioritas kami pakai bahasa jamu. Dima-dima yang lama bukan bahasa membawa bahasa Aceh insyaAllah. Jadi mama bapak Jadi terima kasih atas undangan dan waktu yang telah diberikan kepada kami, sehingga malam yang berbahagia ini kami telah dapat hadir bertatap muka dengan bapak-bapak, ibu-ibu di kampung kita Kapasesa yang mulianya. Trumon lah. Mang Trumon ambo dari dulu kagum mau ke Trumon ibu-ibu apa-apa. Dari mulai sekolah dulu. Ambo baca dalam sejarah, ambo baca dalam internet ada kerajaan di Trumon. Dek penasaran budaya itu cakap kami pergi ke tepi kerajaan. Kami pergi ke benteng Trumon, kami pergi ke makam raja-raja Trumon. Berarti orang-orang Trumon orang-orang hebat. Orang-orang yang hidup beserta raja-raja yang hebat zaman dulu. Nah, mudah-mudahan jiwa-jiwa raja itu semakin mengalir kepada kita satu Allah yang di Trumon, insyaAllah. Amin. Umat-umat, bapak-bapak yang dirahmati Allah, malam kini kita memperingati acara Isra. Jadi judul ada dua buah. Pertama Isra, kedua Mi'raj. Ada ulama yang membedakan Isra dan Mi'raj. Ada ulama yang mengatakan sama saja, ya Mi'raj, ya Isra, ya Isra, ya Mi'raj. Tapi pendapat yang paling okey adalah ada dua buah judul, yaitu Isra dan Mi'raj. Isra itu arti kalau bahasa kita punya bahasa adanya arti di Isra-nya berjalan malam. Isra berjalan malam. Kalau Mi'raj arajanya naik. Berarti naik dari bumi ke langit. Itu dinamakan Mi'raj. Jadi Isra perjalanan horizontal. Dari Makkah ke Palestina jalan darat malam, maka dinamakan Isra. Kamu dari Puluman malam. Itu Isra nemu er. Kalau nak bertanya nak koma Isra rangku nak kata umun. Isra nak baik kata umun. Arti Isra berjalan malam. Mi'raj naik kate ke langit. Itu Isra. Dan Mi'raj. Di dalam ayat yang Allah kita baca cakap, cuma Allah jelaskan Isra. Subhanalladzi asra. Asra yusri isra'an. Maha suci Allah yang telah memperjalankan pada malam hari akan hambanya. Jadi peristiwa Isra itu, apa-apa yang dirahmati Allah, terjadi malam.
Mungkin sedikit latar belakang penyebab Isra. Apa sebab terjadi peristiwa Isra? Ulama menjelaskan Nabi sebelum Isra itu inyo dapat kesedihan yang sangat besar. Pertama, meninggal bini, meninggal paman, meninggal kakek. Orang-orang dakik je. Meninggal bini Khadijah, meninggal paman Abi Talib. Orang-orang besar, orang-orang berjasa, orang-orang yang menghabiskan hartanya untuk Nabi Muhammad berdakwah, orang-orang yang rela mengorbankan nyawanya untuk dakwah Nabi Muhammad, orang-orang terdekat itu yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi bersedih pada tahun itu, maka dalam kitab sirah dijelaskan dinamakan Amul Huzn. Amul Huzn, tahun kesedihan. Nah, maka mak-mak, bapak-bapak yang dirahmati Allah, untuk menghibur kembali Nabi gedanyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah pa Isra lah Nabi kita, Allah pa Mi'raj Nabi kita. Apa tujuan? Linuriyahu min ayatina, untuk kami perlihatkan kepada Muhammad min ayatina, sebahagian dari tanda-tanda kehebatan kebesaran kami kece Allah, supaya kesedihan Nabi Muhammad itu terobati dan nak sedih lain. Untuk Allah paliyah ke Nabi kita Muhammad sebahagian dari tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Apa kebesaran tu? Salah satu Muhammad, Allah penampakan ke Nabi kita, Nabi-Nabi yang dulunya cuma dia dengar nama, sekarang langsung dia lihat bertatap muka. Yang dulu cuma nyodanga do Nabi Adam, yang dulu cuma nyodanga do Nabi Ibrahim, yang dulu cuma dia dengar ada Nabi Isa, ada Nabi Musa. Ikut dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, kata do Allah Nabi dapat bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak bahagia. Yang lah lama-lama je Nabi Adam tu, ayah kata do Allah tu buah manusia. Dapat disyariat ke Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ilyas dan seterusnya, Nabi Ibrahim alaihi salam. Dapat disyariat kata do Allah. Dapat disyariat syurga, dapat disyariat neraka, bahkan tiap-tiap umat di dalam syurga, tiap-tiap umat di dalam neraka disyariat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi kebesaran Allah tersebut. Maka untuk menghibur, maka dibawalah Isra dan Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi Isra artinya mak-mak apa-apa cakap adalah berjalan malam. Diisrakan oleh Allah Nabi Muhammad akan Nabi gedanyo. Di sini kamu jalan dulu latar-latar belakang supaya lama kita lagi kumandai. Nabi Isra Mi'raj itu dengan tubuh apa dengan roh? Kau khilaf ulama. Ada yang mengatakan Nabi Isra Mi'raj itu dengan roh tanpa tubuh. Ada yang mengatakan Nabi Isra Mi'raj itu dengan tubuh dan roh. Jojo tubuh Nabi, jojo roh Nabi, dan itulah pendapat yang paling kuat. Nabi baik Isra Mi'raj, jojo badan dia naik ke Muhammad dari Makkah ke Palestin, Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis langsung ke langit 1, 2, 3 dan seterusnya dengan tubuh dan badan. Bukan tubuh dan badan. Dengan tubuh dan roh. Bukan cuma roh je. Apa dalilnya kamu bahwa Nabi Muhammad Isra Mi'raj dengan tubuh dan roh? Sebab dalam ayat itu kata Allah Subhanalladzi asra bi abdi, abdiyo abdun. Munyo bahasa tanya abdunyo hamba. Kan ada mungkin roh itu di panamu hamba. Bau di kecen hamba
ba'ado badan, ba'ado roh, tu hamba tu. Kalau cuma badan nak ada roh, mai. Cuma roh nak ada badan, hantu namanya. Roh ada badan ilah hantu namanya. Tapi kalau ada badan, ada roh, itulah yang dinamakan abdun. Itulah abdun kepada sesuatu yang ada tubuh, yang ada roh, itu abdun. Kita buat dalil bahwa Isra'ah juga tubuh dan dengan roh. Yang kedua, Nabi Isra' Mi'raj pakai burak. Kan pakai binatang burak. Kalau ya roh yang Isra' kena burak tu. Ada mungkin roh naik ke atas burak. Tak ada itu dua. Tak ada mungkin. Tapi kalau kita jalan segi masalah roh. Pakai burak, ada mungkin roh berkendaraan. Itulah dalil bahwa Nabi Isra' Mi'raj jauh tubuh aja, jauh roh sebab pakai kendaraan, yaitu pakai kendaraan burak. Jadi Nabi Muhammad Isra' Mi'raj dengan tubuh dan ruhnya sekali. Allah perjalanan Nabi kita Muhammad dari Makkah ke Baitul Maqdis, Palestin, Masjidil Aqsa. Lama tunggu. Jarak antara Makkah dengan Palestin, bapak-bapak, lebih kurang 1.500 kilometer. Itu jarak Makkah dengan Palestin. 1.500 kilometer. Dari Palumat ketika je, tarik hampir puluh lebih kurang. Lima hotel dari Palumat ketika je, tarik hampir puluh lebih kurang. Tin 1.500 kilometer nak bawa kali Taumun, Palumat Taumun. Jauh. Tapi Nabi Muhammad waktu Isra dan Mi'raj lailan. Apa makna lailan? Pada sedikit malam. Lailannya punya kamu di pesantren ismun nakirah. Isim nakirah pakai tanwin. Lailan, tanwin bitaklil, untuk menjelaskan bahawa peristiwa Isra ini terjadi di sedikit malam, bukan semalam secara keseluruhan. 2 balik jam tidak. Ada ulama mengatakan peristiwa Isra terkijuk mata mama, piciang mata tak, lah selesai. Piciang mata, buka beliau, lah siap. Laki mana tahu 1.500 kilometer tu, laki mana terkijuk mata. Laki lah, kendaraan ni bukan. Kalau kami dia pakai Innova, pakai Avanza, pakai Pajero. Aku pakai burak. Tahu kekencangan burak tu, kancang burak tu tak kancang matoi. Tak kancang matoi, tak kancang tu nya minta dicali ke dinding. Tak bang sampai pandangan ke dinding, sampai dinding gitu tu. Toga aja pandangan tu. Lah hampir tak mau cahaya kencang. Kencang lenyo ni. Mama ambil senteng ke dinding. Tanya ke bapak-bapak yang mengajar bidang tu, berapa kecepatan cahaya. Burak koma disaliak langsung sampai. Sebab yang paling kancang tu mata gitu. Cuba cari pesawat. Pesawat tu kancang mana mama? Kancang mana pesawat? Tapi kalah aja mata. Ini tinggi kita lah ke depan kita celiak. Tapi kalau burak koma dicaliak langsung sampai di tu. Kancang mana? Burak tu. Nah makanya peristiwa Isra dan Mi'raj tu nado lama lailan, terjadi cuma sedikit malam. Jadi itu adalah mama perkara yang sangat luar biasa, apalagi pada masa itu. Sangat sulit dipercaya ke orang-orang. Sebab orang, sebab perjalanan antara Makkah ke Palestin, kalau jalan kaki sampai 10 hari. Nabi Muhammad sampai terkejut mata pulang balik. Lon terkejut, pulang. Sementara orang dari Makkah ke Palestina itu memakan waktu 40 hari. Maka kami yang beriman kedua balik, kami yang Islam murtad balik, karena mendengar cerita Nabi Muhammad cakap ada masuk agama.
Jadi lama yang dirahmati Allah, bapak-bapak yang berbahagia. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj lain adalah lailan terjadi pada sedikit malam. Pernah dengar Tengku Pelumat? Tengku Keramat Pelumat pernah dengar Muhammad? Pernah so orang tua tu dengar Tengku Pelumat. Tengku Pelumat Pelumat Padang panjang. Jauh mana kalau kita pergi dua hari semalam baru sampai ke Padang ni pakai motor. 2 hari semalam 2000 kilometer tu. Tu antara Pelumat dengan Padang. Tapi cerita yang sangat fenomenal, yang sangat makruf ala mutawatir cerita Tengku Keramat Pelumat. Inya menjapui anak ikin ke Padang, jok hijau mata, tak hijau mata je. Anaknya tengah mancang kuih di Padang. Tengah mancang kuih di Padang. Tiba-tiba anak tatagak ayahnya di tepi sawah. Main bawanya, nak, mau kita pulang. Bisa dia ayah yang datang sampai ke, kabino ayah sampai ke, kenapa sampai ayah? Dari Pelumat sampai ke Padang. Mau ayah, mau kita pulang. Apa duduk mendang. Ada buku, kawan lagi gede Pelumat, sama no ide sih kawan tu. Mau kita pulang lagi. Nada mau ngapa? Kau sampai Pelumat kita mandi jadi. Bayar pulang ya, mau tu benar dapat sen. Nada bayar mudah-mudahan tegak je di pembedang. Pegang tangan anaknya, piciang betul, buka, dah sampai ke Pelumat ni. Tak kali kijuk buka balik langsung ke Pelumat. Gampung Betong nan gampungnya ada batang air itu, ada lubuk situ. Ada lubuk nama lubuk Manggaluang. Di situ mandi, luluak Padang, mandi ke Pelumat. Tak kijuk mata je tu. Iko apa namanya? Waktu panjang, perjalanan jarak jauh, tapi bisa lagi. Iko dinamakan nama kalau dalam bahasa tasawuf tayyu nama. Tayyu ada 3. Ada tayyul makan, ada tayyul zaman, ada tayyul nufus. Apa tayyu tu dong? Tayyu tu kalau bahasa kita lipat tempat, lipat masa. Boleh? Tayyul nufus, lipat nafsu. Aku lipat nafsu jangan tak tahu aku. Payah pergi ke Abuya. Buat mengkaji matalah aku. Ambo jalian yang 2 je. Ada tayyul makan, lipat tempat. Ada tayyul zaman, lipat masa. Pernah mak dengar syaitu Sayyidina Ali kalau nyu semayang Allahu Akbar, dalam sarakaat sembahyang dia khatamkan satu Al-Quran. Sarakaat sembahyang khatam Quran. Cuba kita uji malam kini khatam Quran 32 juz. Bisa tak? Sampai tubuh kadang sampai hari belum selesai tamat-tamat dia. Tapi Imam Sayyidina Ali dalam sarakaat salat sunnatnya dia khatamkan Al-Quran 30 juz. Mungkin kita bacanya baca puluh, cara tuan puluh kancang banai membaca kadang. Tidak baca biasa. Munga bisa lakih mana? Itulah dinamakan tayyuz zaman. Masa itu sudah Allah pendekkan untuk dia sehingga yang habis dalam waktu lama bisa dia habiskan dalam waktu sekejap. Itu dinamakan tayyuz zaman. Allah lipik masuk tuanya. Itu mimbabil karamah. Itu dinamakan karamat umma. Bapak-bapak. Kalau lah bisa lipik waktu lagu tu, itulah dinamakan karamat. Pada suatu hari datang anak-anak baca-baca kepada Imam An-Nawawi rahimahullah. Datang baca-baca ke Imam Nawawi rahimahullah, pengarang kitab Minhajut Talibin. Kecik baca-baca tu, Abu, apa? Ambo yo sayang ke Abu, ambo yo cinta ke Abu. Dah tu. Doa Abu doa napa?
bak baubah ketek mo, bak baubah bantuak mo, bak menjadi lagu abu. Wajah lagu abu, duo lagu abu, umui ba lagu abu, bak lagu abu mo. Baca ketik itu doa ke Imam Nawawi, bak kita jadi gadang, bak sama lagu Imam Nawawi dan umui bak sama lagu Imam Nawawi. Kecil Imam Nawawi wah yang tongken yang bintang. Minta beli es krim kah, minta kepiang beli kacang, le abun jual. Tapi minta awak kalau dicari londonya, udah pernah orang minta tu. Nak ya abu doa nama. Kecil abu tu, kau kalau mau doa, kau bisa insya-Allah. Tapi Aiko meninggal, jadi Aiko meninggal. Mengala betul lah bu. Ala balik pe umur wang. Dari 8 tahun menjadi 80. Kecil tiung tu jadi ibu nak demungan. Ditahu itu tu kan didoa ke Imam Nabi Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dibobah tiung tu. Dalam satu hari kita balik pe umur sama lagu umur Imam An-Nawawi. Dan Imam Nawawi tahu ya pi umur apa jauh. Dan tiap tu pi meninggal. Mau nggak? Sebab waktu yang panjang ceko dilipik dah, rap dipapendek. Itu dinamakan tayyuz zaman. Sehingga meninggal di tiung dulu itu. Itu apa namanya? Tayyuz zaman, melipat masa. Kesia bisa? Yang bisa cuma kepada wali-wali Allah, kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dinamakan tayyuz zaman. Nah, yang kedua ada syaitan ni. Bismillah. Ada orang laki-laki, kamu pindahan syaitan ketika aku syaitan di luar. Hari Jumaat, ini mandi Jumaat ada lawi belakang masjid tu. Yang nak sembahyang Jumaat di masjid. Mandi di dalam laut belakang masjid. Kawan-kawan bantang tengah habis bau tua, ada yang tengah main kek kain, ada yang tengah nak main duit mit. Baru nak tani, nak Jumaat. Dia masuk ke dalam laut belakang masjid, dia menyenam. Dia menyenam ke dalam. Siap tu, dia bangkit balik, dia keluar balik dari dalam laut. Ketika dia keluar dari dalam laut, dia angkat kepalanya dari laut. Rupanya lah tak pindah tampik. Bukan di tampik tu lagi. Di sana Imam Sajid Allah hilang kawan-kawan ni nak boleh lah di malam hilang mo. Pada sekali senang keluar balik. Alah di Malayin. Siap tu dongku. Maaf di paniang lain. Inyo lah di tampik lain. Nak ada paniang-paniang nak ada diambil pupiang tu. Alah keluar je dari lawi tu. Pendek saya itu sehingga ada padusi menolongnya tapi lawi tu. Akhirnya nyoba nikah ada padusi tu. Ada paduli di mana apa kata lah babini lah. Nyo nikah lagi tu. Lah iya nak tujuh orang di situ. Di kampung tu nya nak ada tahu di mana. Lah dapat bini lah lain. Lain anak seorang, berdua, bertiga. Jadi kalau seorang 3 tahun, lain 3 tahun, 3 kali 7, 2 tahun ni berarti di situ. Lebih 10 tahun di situ tinggal. Di kampung tu dia cakap. Lah 7 orang anak lah nenek-nenek lampi nenek-nenek di situ. Tengok balik kamu bukan di kampung ambo. Tengok balik hanya panah keluar dari tepi laut. Diulang balik. Jamau dalam laut. Jak mana? Bayi ke tengah laut ke tepi laut tu, dia menyenam balik. Dia menyenam balik. Waktu keluar, tak keluar. Alah ke belakang mentakit balik, mentakit inyo. Yang paling aneh mama, yang bau uduk situ cakap bancang. Nya batanya ke kawan ada. Oi. Wang anak sipulen apa sipulen nak? Kamu sipulen. Ini hayalnya ditinggal apa tujuh anak. Tu dipikir yang tu cakap lah cucu si anu ni ke pada tu benda. Wang cucu sipulen. Cucu sipulen balah gila wang bukan sipulen lah. Lah ini kau bang dulunya. Alah paniang.
Di sana tangku muadzin bantang dia tangku kutu lagi. Ba tambah kon hai. Ba aku nama bana semayang di mak tegam bola ba anak ba tujuh di titik. Di tiko yang bau tua belum salata yang azan belum mulai. Apa itu jemaah tahun 2021. Ha? Nyetangi sitilah tujuh orang anak lapannya Pak Ade. Okey, pendeklah Syaitu Muhammad. Pendek Syaitu Muhammad. Bapak-bapak yang dirahmati Allah, ni bersaitulah kata orang ulama di situ. Nah akhirnya dijalinlah ke ulama. Orang ulama mengalami tayyul makan dan tayyul zaman. Tujuh orang anak di tempat lain ni. Pada di tiga bantang sekali tinam. Nah, dalam sekali tinam, matuk keluar. Di antara matuk keluar dari laut tu, Allah bisa terjadi tujuh orang anak di tempat lain. Masya Allah. Kalau dinamakan tayyuz zaman. Lagu Nabi kita Isra lagu tu sekejap mata. Tak, tetap dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lah sampai ke langit lah matuk kacau go lah matuk akan aku lah batu wujud Nabi Idris. Kata doa lain lah dilalui oleh Nabi Muhammad lailan dalam sedikit masa. Hebat mana kejadian aku hebatlah. Itulah yang dinamakan mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mukjizat amrun khariqul ada. Perkara yang luar biasa. Tapi kalau nak biatu-biatu tu bukan karamet namanya. Misal datang orang kada ke ambo mak pai minta tawa barami-rami. Tari satu orang, tari 50 orang. Mak ayo karamet tuanku. Tu nak ada karamet tu. Dua rami-rami tuanku tu. Macam rami-rami mana aku mak rami je. Berarti rami-rami itu bukan sesuatu yang luar biasa. Mencoblos rami-rami. Baik kampanye rami-rami. Mambiak kepiang corona rami-rami. Matu alik rami-rami. Yang rami-rami tu dah ada mucik ke tuanku tu dia banyak di mana lain rami-rami. Berarti kalau lagu tu bukan karamet namanya tu. Sebab orang banyak hal-hal yang lain yang tahu sama tu. Itu tidak disebut karamah. Itu bantang adat tu. Nya karamah tu khariqunil adat. Perkara yanglah bertentangan dengan adat. Nak do pernah kebiasaan terjadi, model itulah terjadi. Itulah mukjizat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku cakap tayyul zaman namanya. Masuk Allah lipih. Mau mak bapak-bapak yang dirahmati Allah. Imam Hanafi sampai inyo ditanam atau makam inyo itu sudah diberitahu. Wahai murid-muridku, wahai anak-anakku, nanti kalau ayah meninggal maka makamkan ayah di sini. Ditampi inyo ditanamkan tu, dikuburkan, sudah diberitahu. Dibaca ke Imam Nawawi, Imam Hanafi Al-Quran itu tahu berapa kali bapak mama? 70,000 kali. Dibaca Quran, ditampi inyo ditanam. Tak belum meninggal. Dibaca Quran 70,000 kali. Banyak banyak 70,000 kali. Awak 7 kali je nak ada selesai. 70,000 kali. Berarti yang memakan masa lama tapi bisa diselesaikan oleh Imam Hanafi dalam masa yang pendek. Iko karamet namanya Muhammad. Iko dinamakan tayyuz zaman. Ada tayyul makan. Tayyul makan dilipik tampik. Tampik dilipik. Dilipat tempat. Contoh. Kau tamu juang kau. Ada samuik tiga. Supaya semun ini secepat sampai ke ujung ini, lipiknya ke mama. Patuan juang kau, juang kau. Salangkah sampai ke samuik ketika. Buka kali ya. Tak kaji tak ada anak samuik yang melekor. Mau telefon cakap bila buaji kau mengal baru 1 minit lah ketika. Kau tampillah di lipik
Ujuang ko dipatuin ujuang ko. Maka yang ujuang ko salangkah ketika. Padahal ko kadang 5 malam bamutu. Dia dah dilipik salangkah langsung sampai ketika. Toyul makan dilipik sampai mama. Kalau yang wak danga-danga ada abu-abu ya kecil kemayang Jumaat ke Makkah. Iya dong, iya. Tayul makan. Wak danga itu abu ya Ibrahim Waila. Wak danga abu ya apa namanya Tengku Keramat Pulumat dan banyak guru-guru yang lain abu-abu gitu yang lain zaman-zaman dulu yang kemayang itu ada di kampung. Dan ini nak dulu adanya apa yang Makkah yang jalan di kampung tu nak ada itu maya. Ada yang buat tangko apa bu dengan jemaah aja ada. Ada tak buat macam itu? Kau nak mau faham Isra Mi'raj kau mau bapak-bapak. Ada sebuah macam itu ada di kampung tu. Ada ulama gadang. Ulama raya. Terkenal kealimannya. Tapi kejanggalan ni sama. Orang Jumaat tidak pernah salat Jumaat di masjid kampung dia tinggal. Di Mantagi itu ada panah api kemayang. Lah api mengecek orang kampung. Sekali, 2 kali jadilah fikir orang damam. Lah 2 bulan mungkin kadang damam dia bentak. Dah 3 tahun tak ada kemayang di kampung. Dah ada magah-magah abu lupai keluar. Sehinggalah habis mengumpat orang kampungnya kabeh memot. Apa tuanku teten. Panah kemayang tak mampu tuanku nak ada kemayang jemaah. Akhirnya datanglah seorang untuk memberanikan diri bertemu dengan Abu dulu langsung. Assalamualaikum Abu. Kontadak. Ada duduk ambil mencangkuang. Tahu mencangkuang mama? Duduk mencangkuang je depan Abu dulu kok. Nah duduk air dah. Mencangkuang je. Abu. Muka nak tanya tinggi ya. Orang kampung Nabi Mupe ya. Abu koman ada panah semayang Jumaat. Pada tangku mali nebat ini kau semayang Jumaat ada panah. Orang kampung dah diubah nama Abu. Apa? Abu Seten pada moi. Tak galak je Abu tu. Tenyum je. Kan macam uang cakap yang bayi ditulak tu tak jadi di Mesir tu. Ditulak lah ke Abu tu cakapnya lutu itu. Dah kan tak duduk lagu kan? Ditulak sikit dah duduk lagu tu. Tahu kau mana tak sempat apa? Tu tak jadi di Mesir tu. Ditulak sikit jatuh. Di kanan gari Hindri dia sempat. Ke India. Lah hei. Mak imam mungkin ni on. Sikit je ditulak. Di lah ke India dia sempat. Lah paniang ni. Jadi mak kau malu aku kan ada di mahnya lain. Lah di Syariah tu lisan lah lain-lain itulah lisan India. Kurang lah mulai baca ni. Lah baca ni baca sarungkan. Pas hari Jumaat. Alah dia inyo taingi hari Jumaat. Nak ada di pinggir lagi tu. Dia pergi ke mayang Jumaat. Dia masuk je dalam taki di India. Dan yang membuat inyo tambah paniang ekor gila mau pindah. Ban masuk dalam masjid. Imam Mansagid di India tu Abu Satan ni kau. Yang bawa jemaahnya di masjid di India ya, yang dia ke imam itulah imam yang tuanku kiamat yang di kampung ni kau, yang di kecil orang ada panah sembahyang juga. Anak ini imam di situ. Tambah pan yang mahal lagi lo mukadang. Dia sembahyang sekali-kali disyalik lagi kita imam. Dia dah itu disyalik lagi. Iya pun dah. Kau tuanku yang di kampung tu ada silalik belakang tadi ngoyo. Lalu minta silalik. Bisa dia waduh silalik baik. Assalamualaikum Abu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang membuatnya yang lain dicari Abu tu. Jangan dikalo je. Langsung ayo Abu. Pun adalah katiku pula. Dimbola juga dengan tiga. Batambah nak taluk lidah demikian. Batambah panggil gilo mukadang. Kecik apa tu mau galau mana dah lagu orang mau piak main chip ni. Kau masalah chip kau. Mau pingin je dulu. Di baun-baun ni dulu. Kalau langsung kau lagi nak bangi orang.
Monga wajah lagu ang kalah mencing ni. Ha? Aku kambo yun lagu nak gilo lembai. Monga. Kau ya buang. Ya aku kata kita sama mana kata nahi bah. Ha. Wah aku celale kau celale. Ha. Iya aku lah. Monga aku juga. Kalau kau tiap jemaah kita di situ semayang. Jemaah ada di kampung. Oh, itulah aku nak ada nampak di kampung. Itulah aku nak ada nampak di kampung. Tuan kampung lah habis mengecek aku teten. Biarlah. Mampu dia ambil putih yang mana orang ada punya muncuang biar di situ. Kecuali nak ada memuncuang. Ada muncuang bahak lah yang mengecek. Yang perlu awak usah lagu teten. Dikecek lagu teten. Tapi usah lagu teten awak. Kan ada abu semayang. Abu, apa? Kamu nak ada paspor ketika bahas cuy. Mula kan di India ni nak ada paspor pakai piang indah KTP tinggal di rumah. Kau binimu memang mencari betul. Anak-anak mu kau dah tahu yang bolah ketika kau dah lemah pulang. Macam kuang beliak je aku. Tu macam kuang beliak. Ditulah itu lain. Tak beliak. Lah kalau mencari beliak kau mah tangku je kau. Lah kau mah abu tu beliak. Panjang abu tu di situ je. Hampir kilo. Kalau sampai main je orang ramai. Hampir kilo itu kan. Datuk, lai, you tak lebur. Pulang laju tengah tu buka lah siu kewalian ni, kekeramatan ni, kau lah dari pemuda. Artinya apa? Dari Mesir tinggal India. Lagu awak mutulak mama tu kau ke India tersempat. Tu kan jauh mana? Tapi mana bisa pendek lagu awak terjatuh di samping awak aja. Itu dia nama Tayyul Makan. Sampai itu dilipik oleh Allah Ta'ala untuk para kekasihnya. Maka kita syalik syaitu Abu Ya Ibrahim Wila. Pasuwa wak pertama je ini di belang bidi. Dari pertama naik Abu naik motor je. Indah. Kaya ni juga kalian. Kamu nandak akan berlaku haji. Sampai orang berlaku haji dah. Abu tu kata itu. Penumpang unda. Indah naik motor. Indah lawannya tu. Mau nak lipik-lipik je. Makan tu sekali kerja buka nampak beliak. Tawak beliak, pulang sampai ke rumah beliak. Nak ada payah bapa kuor, nak ada payah pakai piang. Tak pakai nak ada payah disuet-suet di peto corona, nak ada payah. Main kerja langsung sampai. Ikut dinamakan nama mak Tayyul Makan. Dilipik sampai sehingga sampai koma-koma yang ini nandak baik. Ada. Itu dinamakan Tayyul Makan. Itulah yang terjadi pada wali-wali, pada ulama-ulama gedanya, abu-abu gedanya. Itu namanya Tayyul Makan. Dan Nabi Muhammad itulah dalam sekejap mata sampai. Tapi Nabi pakai burak. Pakai burak. Tak langsung sampai. Nah. Umat-umat, bapak-bapak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya di dalam Al-Quran Allah mengecek Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan abdihi hambanya. Nah, ada dikecek Muhammadin di situ. Nah, ada dikecek asra bi Muhammadin. Bukan. Asra bi abdihi. Apa tanda? Bahwa kalau seseorang Allah sampai ke makam menjadi seorang hamba Allah, bisa juga diperjalankan oleh Allah lagu peristiwa Isra. Kemana ndak sampai tak kejap je. Maka dalam ayat tu bi abdihi nado Allah kecek bi Muhammadin. Tapi kalau Allah kecek bi Muhammadin, itu khusus ke Nabi je yang bisa model tu. Tapi kalau bi abdihi, kalau bi abdihi seluruh hamba Allah boleh Allah pengisraan dalam takijuk matu sampai ke tempat yang jauh, yang memakan masa panjang bisa jadi pendek kepada hamba-hamba Allah. Maka disebut abdin di situ. Kalau kecil ulama tafsir, ulama usul fiqih, al-ibaratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Yang ditinjau umum lafaz, abdin itu umum. Dia ada Nabi matua, wali Allah matua, ulama matua. Itu hamba-hamba Allah.
Matua kata doa Allah. Sekalipun ayat itu tadi Muhammad turun khusus kepada Nabi getanyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi tuan kuang boyo nandak lagu tu. Tuan kuang boyo nandak mana lagu tu tak kali kijo sampai ke pulumat kijo balik ulang lagi kata umum. Bisa lagu bisa. Bahasanya bi abdihi jadilah hamba Allah. Usah jadi hamba setan. Usah jadi hamba nafsu. Tapi jadilah hamba Allah. Jadi hamba Allah. Dan kita Muhammad diciptakan memang untuk jadi hamba Allah. Menyembah Allah. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Wahai manusia, sembahlah Tuhan yang telah menciptakan kalian. Dia yang menciptakan kita orang Cina? Bukan orang Cina, tukang buat kita. Jadi mau ngerti habiskan waktu untuk syirik itu. Tinggal kemayang. Nado tu mayang tubuhan, nado tu mayang duhui. Kadang kepiang sawit halal, wapi habis yang kat itu dah jadi haram. Yang tukang cipta mata, tukang cipta tangan, tukang cipta kaki, apa je peralatan tubuh yang awak pakai ke maksiat tu Allah punya. Jadi kalau Allah punya, maka Allah bagi kalian pakai atau abang jual untuk berbuat maksiat kamu. Oh kita je bagi mau apa? Bapak Bali kereta sebuah atau Honda unjuk ke anak yang tengah sekolah SMA nak Honda pakai untuk sekolah mentang tapi pakai untuk bermain-main. Honda dibeli ayahnya untuk sekolah dipakai pergi ke Labu Haji, pergi ke Manggiang, pergi ke Tapak Tuan nak doli sekolah Honda tu kira-kira bapak-bapak umar-umar beli sebuah ni balik sebuah lidah pasti mau sekolah unjuk peringatan dulu 3 kali tak lidahnya tanpa dapat Honda kan ambil wajarlah bagi ayah ikut ayah balik ke ayah untuk sekolah ayah unjuk waktu kecil Allah unjuk waktu ke kalian untuk bisa beribadat untuk mencari harta yang halal ambong buat matu kalian yang cak untuk bisa mencari anak untuk bisa mencari bini untuk bisa mencari Al-Quran monjuak ke kalian telinga untuk mendengar ceramah monjuak ke kalian tangan untuk berkerja bukan untuk berjudi. Jadi kita bagaimana tak mengijuk-ijuk ben sakit ijuk sampai lagi hamba apa hamba setan kalaulah setan bersarang di dalam hati kita matu setan telingo setan tangan setan hati setan wajah je manusia yang selain itu setan kesedalah matu setan kalau matu setan kau lah kerja main telingo setan mendengar ceramah hangit telingo itu. Tapi kalau mendengar kamu kianu tu ditambang telinga. Muncuang ada mau baca lawan, ada mau baca Quran. Tapi kalau